Anggota DPRD Banjarmasin akan mengadakan reses di awal tahun 2024 ini. Kegiatan reses atau anggota DPRD turun langsung bertemu warga untuk menyerap aspirasi di daerah pemilihnya. Masing-masing dijadwalkan 3 hari, yaitu mulai tanggal 22 hingga 24 Januari 2024, nang anggarannya difasilitasi pemerintah kota. Anggota DPRD Banjarmasin akan mengadakan reses di awal tahun 2024 ini. Kegiatan reses atau anggota DPRD turun langsung bertemu warga untuk menyerap aspirasi di daerah pemilihannya masing-masing dijadwalkan 3 hari, yaitu mulai tanggal 22 hingga 24 Januari 2024. Setiap anggota DPRD Banjarmasin bisa mengundang warga sebanyak 1.200 orang, nang anggarannya difasilitasi pemerintah kota. Demikian dipadahakan Sekretaris DPRD Banjarmasin Iwan Ristianto wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 15 Januari 2024. Menurut Iwan Ristianto, anggota dewan bisa menjadwalkan kegiatan reses satu hari dua kali pertemuan dengan mengundang warga maksimal totalnya sebanyak 1.200 orang. Fasilitas nang disiapkan pemerintah kota adalah berbentuk konsumsi wan penunjang acara lainnya, termasuk sewa pengeras suara. Sebenarnya selama 3 hari ya, 3 hari. Kalau lokasinya mereka sendiri yang tentukan. Yang penting kita sudah siapkan anggarannya untuk mereka. Apakah satu hari itu bisa dua titik, mau satu titik, gitu kan, selama 3 hari pokoknya sudah bisa harus dilaksanakan kegiatan reses tersebut. Sistemnya gimana, Pak? Sistemnya tetap dengan perorangan. Jadi masing-masing anggota dewan melaksanakan kegiatan reses secara perorangan. Berapa massa, Pak, yang boleh dikumpulkan pada satu titik, Pak? Secara anggaran ya, secara anggaran sebenarnya untuk berapa boleh massa yang mereka kumpulkan itu sebanyak-banyak pun boleh. Tetapi secara anggaran sudah disiapkan melalui APBD kota sebanyak 1.200 orang selama masa reses selama 3 hari itu. Iwan Ristianto menyatakan kegiatan reses sistemnya perorangan, sedangkan titik pertemuannya diserahkan pada anggota dewan. Namun, anggota dewan bisa menghadirkan lebih dari 1.200 orang selawas pelaksanaan reses. Tapi, ujar Iwan Ristianto, biaya konsumsi dari kelebihan undangan tersebut menjadi tanggungan anggota dewan. Pokoknya dalam 3 hari itu, dalam 3 hari masing-masing anggota dewan bisa mengumpulkan minimal atau maksimal sebanyak 1.200 orang. Iwan Ristianto memadahkan reses kali ini diikuti sesuai dengan jumlah anggota DPRD Banjarmasin, yaitu sebanyak 45 orang, nang diharapkan mematuhi aturan lantaran menjelang pemilu 2024.